मरोइबा पाव फुबाला अमदी साइटोन की मफम खरदा सारिबा फैब्रिकेटेड हाउस मवोंग चुमना सादरे हाइना कांग्रेस ना गवर्नर दा वाकतख्रे डायरेक्टरेट ऑफ प्रिंटिंग एंड स्टेशनरी असी पेपरलेस डायरेक्टरेट ओइरे हाइना लाउथोख्रे Agreement oina chedadi peace haina inakiba yai wakhaldadi akiba lainakigani haina RK Sanayamna phongdokre Durand Cup Trophy Tour Imphal yorakre अमदी हौगलगलिबा लमदम असि फुटबॉल सानरोय सिंगना तुंगदा माय पाकपा सानरोय अम ओइबदा दुरान कपना चौबा लंबी ओइरगनि हाइना गवर्नर अजय कुमार भलाना हाइख्रे खुरुमजरी ISTV पाउमियंग ताबिरि बिसिंबु तरामना उक्चरी हौजि पाउ संदोन पिजरी Relief camp sing the Ladiba, IDP singer Legadoriba, Fubala, Amadi, Saiton, Gimapam, Karada Sariba, fabricated house, Yangsin Bada, Mawong Marin Tadaba, Tingnare Haina, Manipur Pradesh Congress Committee President K. Megachandra Nangasi, Manipur Governor da Memorandum Pishin Cray. Raz Bhavan Dagi Thorak Laga, Paumi Singa Unabada, Mahagna, Relief camp singi, IDP singer Legadoriba, Fubala, Amade, Saiton Gimapam, Karada Sariba, fabricated house, Yangsin Bachat Pada, High River Construction Sing Asi, Tender Supto Taudana Amade, Official Oidana Construction Tauba Tingnare, Loinana, President Rul Laklabamatungda Amuk, High River Tabak Sing Asi, Sabasu, Lepkibayare. Asigumba Pibam, Mayam Sing Asina, Relief Camp the Ladiba, IDP Sing Asina, Nauna Sariba Asida Hongjil Lakadaba Adusu Yadre, Masina Maramoraga, IDP Sing the Nuaitaba Pawale. Karam the work order Yaudana tender, Taudana Tabak Sing Asi, Paikat Lam Libano, Relief Pangilak Pasenpam Sing Asi, Karamna, Maram Chadana Sizinaribano Habisi, Governor Natizin Bina Bawapam Yauba, Memorandum Pishlamle. Megachandra Namaka Taraduna, PR Lengak na IDP Sing Asi, December Pabugi Manunda, Makoi Makoigi Mayumayumda, Hanjil Hangani Haibagi, Concrete Oiba, Road Map Ama, State Ashida Ladiba, PR Lengak Amade, Central Government Tagi PBU, Popular Lengak Ama Oina Bokonabagi Tabakti, BJP Masana Taugada Batabagni, PR Laklaba Matung Dasu, Lamdam Asita Development Amade Ing Tap Hanjilak Pahabadusu, Oide Haike. Popular government to Sembangam Draba, Adagi Santi Suporapangam Draba, even after the imposition of the president rule. Masidazu, Lady Bird Development Poropangam Drabanina, Assembly dissolved the Una Pai Hanekoi and High Grade Aduga, fresh election Taguna, Agani, Labax, the Santi Hanzelagna Naba, IDP Singi, Mayumayum the Hanzambangam Bahibase, Masida, Akogi Sargas, the Tazadaba, community Kudimanga Taza Bangam Daba, Amasung Miamgi, Pamiba. Voice of the people say, Masi, how you lady Viransiga, Marie Lena, Masi Sarkarna, Tabaco on Topangam Davanina, Sarkar Le Rubagi, Amasung, MLA in a Rubi Kari Carly. Manipur Government ki Directorate of Printing and Stationery asi Paperless Directorate oire haina Directorate asi the Pangthokpa Achamba Thoram Amada Directorate asi ki Director NG Robin na haikre Mahana Makatana Printing and Stationery Directorate asida Department kaya gi che chang namba yauna Gazette notification kaya paper de namduna Circular Toramba adu Hauzik Madu oidre Chaliba chahi asigi haukiba me taretagi mapung phana paperless oiba directorate ama oibangam khre masigumna atopa department singsu paperless department onthokpangam lagade hiram khudima khumang yangshinna thabak tawbangam gani haike paperless hairaga department singda che amata sizinaroi haibanate je sizinarambagi chang ayamba hantaragani haibane yamnamak mathau tabak khaktamak sizinagani office ayambada office oiraklabadi office ke file process tawada khumangsu yangshinba ngamgani transparent oibasu ngamgani Directorate asina mamangda gadget notification cheda namlamba adusu haujikti authority ki digital signature haplaga Directorate of Printing and Stationery ki official website ta upload tawre miyamna website asida changduna yengbagi khudong chaba leiragani haiki
paperless office oibasina document handling cost 80% handare hai department namak khudingmaki ada business paperless oibasina business process se thabak se 4 times ya khalle hai aduga productivity ju employee ki 30% hengalle hai paper to namada 173 save tawi adu 26000 liters of water save tawi adun environmental da kam save taw ke abasi simasu yengaga akoi khudingmangna paperless office se phangna loina bo hona ga do hai basi ki se press ki soi be ai nam da ya da khan nam ga atai na paperless oi se loina bo hona mi na ga do bani hai da labak se chawkhat na bagi da mangta institution afaba mam oi na bagi da mangta agreement oina chedadi peace haina inakhibayai wakaldadi akiba leina khigan haina RK Sanayai mana athauba khulngakpa Saikom Sanjit Kumar gi ahumlak suba ningsing kumon thoram ngasi langol dalaiba khuning sabi lokolda bangthokhiba thoramda haikre Lising ani kunga humdoi gi July 10 da kadang banda sokna khiba lanphamda thawai katkiba uripok achom lekai dagi Saikom Sanjit Kumar na lekhidabagi ahumlak subaning sing kumon aduda NPP Manipur gi President Yumnam Joy Kumar RK Sanayai me yauna mioi kayana saruk yaduna leikhidrabagi khubam da haikale katamkhe RK Sanayai me namakha taraduna Saikom Sanjit Masagi leibak nungsijaba kunai amasung mapurup kaningbaki wakhalon leikhiba misak amani ngasidi Maraiba kidamak athauba singna thawai thakibagi wahanthok nauhonana ningsingba mathau tarakle oikiba phibam sing aduna purup anigi marakta hana leinaram khiba mari thugaikre tungda ohelakadaba mari kari oigani ngasidi unabada hatna ningbagi ohen khiba asi tung koina laikhigadawri ISTV News na hangba wahangi paukhumda IDP sing hanjilabasu more amadi Churachandpur gi oinade maitai singdi hanjin khiroi hairibase maitai singbo karamba mawongda tanthorakhiba adudagi tampaki chingkhong chingya yauna kuki taba singda chathakiba thawong sing asina maram oigani Dampakta kuki singna khunda ningbaki wakhal leikhiroi agreement oina peace leire haina inakibadi yai adubu mioi singi wakhal dadi agreement aduna tangdu laita na mafam singda hanjillaga leiba haiba adudi ngamkhiroi haiki agreement ama tawnadana peace for a harigasu chi dadi agreement inakhiba yai wakhal dadi agreement na badana tangdu laita ba ni ta phem pi hiroi kuki khulai ba singse akhoi koi singdi leiri khidi Tampaki mini atan leba ngamoy. Tampaki mini uramba singyada leba lobuk singda akhoi lo ubangam de hojik masisu phemse lei khidi ni ta phem le lo bu ya de. Aduna de hana khulai paralan tasalak ko hogiba kuki khulai pai sing masi India government na disarm to sanga. Ada hojik ti tampak ta leba khulai de tamalam khong khre. Singda leba khulai singdi chahum padri. Adu masides da balance like teo. India government khongni ngambai yai Asia gi oina khwaidagi liraba tournament ama oriba Durand Cup lagliba July 19 dagi August 19 phauba Jamaga kuntra mariak suba edition oina pangthokadawriba aduga mari leinana ngasi Durand Cup Trophy Tour Olympic medalist weightlifter Padmasri Mirabai Chanuna Sendra dagi lamthakre Indian Armed Forces na Government of Manipur gi matenga loinana pangthokadawriba tournament aduga mari leinana ngasi Durand Cup Trophy lamthabagi thoram aduda GOC 3 Corps ke Lieutenant General Abhijit S Pandekar Major General SS Kartikeya DC Bisnupur Puja Elangbam SP Bisnupur KSS Ravi Kumar Yauna masak naiba mioi kayana soryake weightlifter Mirabai Chanuna Manipur gi hauzik oiriba phibam asida Asia gi khwaidagi liraba tournament amabu Manipur da pangthoknaba khonaba asina hanadagi hauna sanaroi kaya ama puthokpa ngamkhraba asigi mathakta amukka hena sanaroi kaya su soidana puthokpa ngamgani thajai haike Sananing mo ita so thawaya na sanaba phangdaba adegidi pangan puthoga sanaba ngamdaba dogdabadi yadaba somda aduguma mayam ama pole adegi maintain da su yamna disturb ohenba duguma mo ohelle ba sanaba kanda adugi mathakda hojik Durand Cup tawdori ba sai ai khoida su yamna tamjaningai oiba amati lakane na hanjaningai di hawolaiba angang singsina kamaina tawgani irang oita so akhoigi mentality se kamaina strong tawraga thamgadage akhoigi ithok se kamaina pung changdage haibagi parama sudum tamjigane na khanjai
Jamaga Kuntra Marik Suba Durand Cup ke trophy showcase Tobaki Thoram City Convention Center da Pangthokre. Thoramadu da Manipur ki Governor Ajay Kumar Bhala, Chief Secretary Prashant Kishore, DGP Rajiv Singh, DCOC ki Chairman Lieutenant General Mohit Malhotra, AVSM SM GOC 3 Corp Lieutenant General Abhijit S. Pandarkar, ABSM YSM, Security Advisor Kuldeep Singh, GOC 57 Mountain Division Major General SS Kartikeya, YSM SM Amadi IGAR South Major General Ravrup Singh YSM SM na Sarugyaki. Governor Ajay Kumar Bhalana Haugalagriba Lamdamasigi Football bu Pamna Sanariba Sanaroi Singna Tungda Hena Mai Pakpa Sanaroi Ama Oibada Durand Cup na Achoba Lambi Ama Oiragane Indian Armed Forces na Silaga Haugalagriba Football Masana Asibu Pamjaba Naharol Singbu Yokat Naba Pandam the Pangtokliba Durand Cup ta participant Yamna Saruk Yaba Asina Indian Armed Force Amade Miyamgi Marakta Apaba Mari Lady Haiba Udle Tournament asida saruk yariba sanaroi singna masada lejaba heisingba amade discipline leina sanaduna mai pakpa tournament ama ohelasi haiki 34th edition of the Durand Cup, one of the oldest and most prestigious football tournaments in the world. Hosting this tournament once again is a testament to our state's deep passion for football and the collective efforts of both civil and military administrations. At the outset, I would like to convey my sincere appreciation to the Indian Army for bringing this celebrated tournament back to football-loving land. As everybody said, we are a powerhouse of sports. We have many sports people. These efforts not only promote the spirit of sportsmanship but also bring people together across regions and backgrounds, celebrating the unifying power of football. Amaramda DCOC Chairman Lieutenant General Mohit Malhotra na Asia gi khwaidagi liba tournament oiba khaknatana world gi ariba tournament singi manungda ahum suba oiri hairiba Durand Cup asina sanglaba chahi chamaga kuntra taret asida India gi football masana da achauba ahongba purakre ISL da Manipur dagi sanaroi maripuna tongan ba club da sanariba asina sports ki powerhouse ni hairiba lamdam asigi sanaroi asi hockey boxing amadi weightlifting da India ki mingchat purakpada natana football masana asisu lu tong da cheli haiba mayek sengna udli haiki. For the upcoming edition of the iconic Indian Oil Durand Cup, as we've all heard before, Asia's oldest and the world's third oldest tournament. The cup was born in 1988. It's not merely a football competition, it's a living legacy. For over 137 years, the tournament has witnessed the evolution of Indian football, producing legends, uniting communities, and igniting passions across generations. The Durand Cup has experienced remarkable growth in stature, reach and quality. Our efforts in close partnership with stakeholders across the country have ensured that the tournament not only retains its heritage but embraces modern professionalism. Nomagi chara taliba hingbagi upai leitraba Khuman Lampak Dingku Road ki street vendor sing lengak na mafam chaba ama sinbidriba phauba potpham phaman biu haina ngasi Manipur Press Club ta pangthokpa paugi mifam amada ima panthoibi street vendor union ki president Khomdram Chandrajini na haikre thasi gi manga amasung tareta Imphal East DC na Khuman Lampak Dingku Road lambi gi paringda street vendor sing phamba yaroi haina notice thokhibaga loinana police na Hayeng tang taraga mathoigi nungthil pung ahum phaubugi manungda sidokani haina khangalakpadagi upai leitraba street vendor sing pot yonjana ba mafam ama sinbidriba phauba phamanbiu haiki Pakisida matam sangna degi akoina da sum akoi kaino tawdan lakjarabani hujikse amchu nomgi chara tanjari ba phami ba mioi singche seida ngale chio ngale adu taw haibegi kokse langna ba sida anda akoi di resta body oina leibani resta body ni koi di phamama pidi phawdi akoi phamjagi Paumi Singa Unabaduda Sarugyaki Panthoibi Street Vendor Union ki Publicity Secretary Tokpam Sakuntalana Waraba Piar Lengak na paliba matam asida nomagi chara talaga imung puriba sing karam na hingani haiba wafam phongdoki Khuman Lampak Dingku Road lambigi awang amadi makha thangba paring da pot yoliba nupi Street Vendor singi register body ama oriba Panthoibi Street Vendor Union da
Okram Ibobina Chief Minister Oiringeda market set ama sabigani haina order thokibasu leikre. Karigumba mari lenaba singna ngammi haina athingba pirabadi hingnabagi lanphamda chadabadi yadabana akanba khongjang sing changsingani haiki. Akwina chaningai thaningai leitabana maramodana masigi phamaga imai ben mayam masina macha masu mayam su thakjari bani sigi se awaba kaimta yengbidana thugaini habagi order ma tholai base akoi tawbinu hana mamangda palamba CM ibobigi matamda akoi kaithen sabini hana order ma thokhrabani adugi order se akoi kaithen sabidi baudi matam gra akoi lambigi sidaida phamibi stevenda imai ben singji hingan biu haina governor gi side jo haijari hatana akoi kaigumba makoina ngami hana thugabiradi nabagi lamphamda khoiju khongjang changsalakani haba wakhonje thamjage. Hauzik nomanini sida tampaki mafam yauna chingda nong leptana chubadagi buabgai khungang kaya phauduna cheliba sengmai turel gi imai khudong thiningai thaki mathakta chenduna buabgai turel mamai gi khara changsilaga leiriba luang tau maril bedam singh khongi mafam kharada sengmai turel gi torban patharakpadagi lau pari kaya isingna thumsin kre haire hairiba mafam asi sengmai turel amadi kharung pat ka tainafam oibana turel gi torban su khara nemba maramna matam kharagi mamangda su torban asi pathoktuna laumi singda khudong thiba kaya nanganba leikrabane nong asina leptrabadi sengmai vares kairake downstream da lairiba khun kayana torban kaiduna ising ichau tholakadra haibagi mipaiba poknare hairi. National Highway number 2 Kanglapat lambi dagi Khuyathong lambi ga phaunaba culvert ama sabada matam sangna lambi thingjinduna thamkibana Dhanamajuri University ke Southern Gate dagi Western Gate thangmaiban taba asida public gari kaya changthok changsin tawbana University asigi mahairoi sing chathok chasin tawba amadi class tawbada khudong chataba kaya thokpadagi mari leinaba singda haijabada tabi dabadagi ngasidagi hauna University asigi mahairoi singna Southern Gate changphamda u phaijinduna leibak haijinduna lambi thingbaki khongjang changsinkre lambi thingbaki khongjang asiga mari leinana Dhanamajuri Students Union gi President Chalamba Khangembamna Khuyathonga National Highway Kanglapat lambi taba asigi marakta sariba culvert asi June gi tang amadagi hangdoklagani haibagi pause singda phongnakre ngasi phawba hangdoktabana lambi asi phaunanaba DM University campus manungi lambi phawraga miyamna chatnarakpadagi mahairoi singda akaiba kaya lakpadagi khongthang asi lokatpani haike ato university singa compare to bama tamda atuki mate sontare habe maramdi get pandaba university Dhanamajuri University natana malem prithvi sida leiramo hana khoina haibe yai get panbiyo security deploy to biyo amasung lambi gi fibam section assembly habasa akoina media gi silnau singi mafamda phongthoksari loina na ngasi gi gari masak khangdaba koi gari maya amasanga ibasi maru oina ngasi gi Khuyathong gi lambi asi samjindabana maram orakanda sangakpanani habasu koi khangjai adubu Amaramda ISTV News na culvert sabana phaunaba yadana leiriba National Highway number 2 Kanglapat lambi dagi Khuyathong lambi ga phaunaba yadana leiriba asigi phibam yengsilubada culvert adu saba pumloi loiduna nakalda Pm-Istv gi ising pubagi pipe sing samjinbagi thabak tauramba thengnarakhi culvert sabaga mari leinaba official singdi thengnarakide adubu culvert asi sabadi loirabani leibak haijilagadi lanba yare haiba wafam thabak suriba singi maikedagi phongdorakhi hairi Hanagi RPI Athwale State President Oiramba Elangbam Swabit Amasung Hanagi Manipur Chamber of Commerce and Industry ge General Secretary Oiramba Thauchom Jotina Manipur People's Party the Changlakpada Taramna Okre MPP ge President S Brojen Mangang amadi members singna harau tayamna opagaloina na nungaiba phongdokre Khurai ST gi maruiba mioi Henam Lenindro Waikhom Ananda Yumnam Chitaranjan su MPP Yarakpada Taramna Okre Hairi
लाकदौरिबा लिसिंग अनि कुनगा तरेट की असेंबली मिखलदा मियामना पामद्रबा बीजेपी ना मिरेप निफुगी मथक्ता कादुना लेंगाक सेमगनी हाइबसी ओइरोइदबा मंगलाने मणिपुर बुकनगे हाइरबदी कांग्रेस नतना अतै अतोपा पार्टी ना कनबंगमलोय हाइना एमपीसीसी की पीसीसी मेंबर ओइनाम रोमेन नंगसी सिंगजमे ब्लॉक कांग्रेस कमिटी की एजुकेटिव मेंबर सिंगदा थौदांग सिनबगा लोइनाना नौना कांग्रेस दा यावरकपा मियोय कुनगा मंगा ओकपगी थोरमदा हाइख्रे सिंगजमे ओइनाम थिंगेलदा लेबा मसागी युमदा पांगथोकपा थोरम अदुदा सिंगजमे ब्लॉक महिला कांग्रेस कमिटी की प्रेसिडेंट एमपीसीसी सिटी डिस्ट्रिक्ट की प्रेसिडेंट सेक्रेटरी मणिपुर प्रदेश कांग्रेस कमिटी की जनरल सेक्रेटरी कॉस्मिक जाजो एमपीसीसी सिंगजमे एससी की मसक नाइबा थौपुबा कयाना सरुक याखे ओइनाम रोमेंद्र नमखा ताना ngasi सिंगजमेदा लेरिबा नुपा अमदि नुपी सिंगना मसा मसागी अपाम्बगी मतुंग इना हौनरुबा तौदना इंडियन नेशनल कांग्रेस पु थाजदुना चंगलकपासी अपेनबा फावे बीजेपी असि मियामना पामद्रबा पार्टी अमा ओइरे हाइबसी हौजिक्ति मयेक सेंगना खंगनरबनी चही अनि हेलकलबा इरांग असे कांग्रेस पार्टी लेरमलबदी थोकलमलोय हाइना मियामना ngasiदी फोंदोकबा हौनरकले स्टेट अमदी सेंटर द लेरिबा डबल इंजिन की लेंगाक असिना ngasi फाउबा इरांग असिकी वारोइसिन पुरकपा ngamdre प्रेसिडेंट रूल स्टेट असिदा थमलबसु नेशनल हाईवे सिंगदा निंग तमना मियाम चलहनबा ngamdre तंगदु लेता दबा कांगखोंग चाइरबा इरमदम मणिपुर असिबु कनगे हाइरबदी कांग्रेस पार्टी नत्तना कनबा ngamloi कांग्रेस मु मपांगल कन्नबा अखोय पुन्ना खुशमनना चटमिनसी इरमदम मणिपुर असि कनमिनसी हाइके Jadi apa X CM lah BJP ini bukan ini. Manipur tu BJP sih suya ya berapa? Saya tu BJP fiber, aku Manipur tu BJP fiber. Aduh tu Irang coba, macam tu Manipur sih. Orang nanti apa sih tu BJP muka gini sih. Macam apa tu bro? Manipur ke awal ba apa ini ramna, anu ba dynamic apa pergi hai tadi Congress tu lah itu apa sih? Itu macam डिपार्टमेंट ऑफ फिशरी न सिंधुना कुनगमंगा सुबा नेशनल फिश फार्मर्स डे लिसिंगनी कुनगमंगा की तौरम लंफेलदा लेबा फिशरीज डायरेक्टोरेट पांगथोखरे थौरम अदुदा कमिश्नर फिशरी हाउबम रोसिता डायरेक्टर फिशरीज टी फुलेन मैतै स्पेशल सेक्रेटरी फिशरी नीता आरामबम यावना अतै ऑफिशियल क्यान सरुक याखे हफ्ता कांगजेबुंगदा ममांग चही लिसिंगनी कुनगमरी की 2 नवंबर दा पांगथोखिबा फिश फेयर क्रॉप कंपटीशन दा ngaगी पोथोक ख्वाइदगी यामना पुथोकपा ख्वाइदगी यामना इंडिजिनस की ओइबा nga पुथोकपा अमदे हाईएस्ट फिश प्रोडक्शन ऑफिसर हिल एंड वैली सिंगी मकोंग मथंग तारकलबा सिंगदा कैश अवार्ड क्या सुयन थोकतुना पुनिंग थवरके डायरेक्टर फिशरीज टी फुलेन मैतैना चही खुदिंगी जुलाई 13 से नेशनल फिश फार्मर्स डे हाइदुना इंड्यूस फिश ब्रीडिंग हौदोखिबगी नुमित असिबो निंगसिंगबा ओइना मणिपुर दसु असिगुंबा थौरम असि पांगथोकपने अखोइगी लमदम असिगी एक्सपर्ट मयामना ngaगी पोथोक असि मैट्रिक टन लिसिंग हुंफु फावबदी पुथोकपा ngambagi पोटेंशियल लै हाइरे ngaगी मचनजाक से मपानदगी लोइनबा अखोइ डिपेंड तोब ngakतने अदना अखोइना मिनी फिश फिट मिल से डिस्ट्रिक्ट खुदिंग मक्की अखोइना प्रपोज तौखरे अदुगा हौजिक इहान हानबोइना अखोइना FFDA ना फिश फार्मर्स डेवलपमेंट एजेंसी की थ्रू दा अखोइगी लंफेल दा लेबा ऑफिस से दा अखोइगी फिश फिट मिल समा इंस्टॉल तौरे अदु लोइरकतोरे अदु तौबदि अखोइदा चैलेंजेस मयाम अमले रॉ मटेरियल फिश केनोगी अदगी मईगी अदुगी मयाम सिंगसे लेबनिना अदुना मपानदगी आसामदगी लाकपा ngaगी मचनजाक तो अखोइ मणिपुरदगी पुथोकपदुगा रेट से अखोइ कंपेयर तौरगा अखोइ होंगनबा सब्सिडाइज रेट तौननबगी दमकता अखोइ कन्न होनजरी मालेम की ओइना होंगलकली बाकोइबगी फिबम असि कन्नब होनबदा एकेडमिक इंस्टीट्यूशन सिंग अमदे पॉलिसी मेकिंग बॉडी दा यावरिबा लेंगा की मरी लेनबा सिंगी अचौब थौदांग लै हाइना डीएम यूनिवर्सिटी की बीसी प्रोफेसर डब्ल्यू चांद बाबू नंगसी डीएम यूनिवर्सिटी के डिपार्टमेंट ऑफ एनवायरमेंटल साइंस ना डायरेक्टोरेट ऑफ एनवायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज का खुशम नदुना पांगथोकपा वर्ल्ड एनवायरमेंट डे की थौरमदा हाइख्रे डीएम कॉलेज ऑफ साइंस दा पांगथोकिबा ngasi gi thorom atuda डायरेक्टोरेट ऑफ एनवायरमेंट एंड क्लाइमेट चेंज की डायरेक्टर डॉक्टर टी ब्रजकुमार ना चौखलपगी मतुंगिना मियोइबना प्लास्टिक सिजनदब यादबगुमना तौरकपा असिना प्लास्टिक की नैनो एंड माइक्रो पोल्यूशन कया थोरकपा असिना नुंगसिता पोल्यूशन कया थोरक्तुना ग्रीन हाउस इफेक्ट चाउन मतेंग पांगसलकपदगी अकोइबगी फिबमदा चाउन अकाइब लाकले हाइके
BC Professor W Chan Babu na makatana Manipur da Jun tha hek lakpaga World Environment Day hekta tauba jahi amada tha taraga mathoi di kauraga leibana aikoi gi akoi bagi phibam kanba ngamloi jahi chupa miyam na environment kanna bagi thabak tauba changi masida mahiroi lup sing CSO sing amadi atai lanai mioi singna malem gi oina honglakli ba akoi bagi phibam asi ngak selhodraba amadi kanna ba hona hodrabadi aikoi gi tungda soidana awaba oiragani haibasi miyam punna khangminaba matam oire haiki yum da sinariba akhoi phata hodi mayam sigibu matangbo oigera si langthokpham se masi mafam sana arrange tawba andugi masigi awareness piba masigi responsibility amna taka laiba haitane punna makna jointly work tawminaraga masi resolve tawdragadi masi solve tawdragadi section ama khaktana masi loinama control tawba andugi masi myam si loinama phan ba haibadudi yamna sawba challenge ama oiduna dum naihorane Manipur da train mapung phana yoraklabadi ki home yauna horticulture ki pothok sing mapanda thadokpa ngamduna state ki senmitlonda jauna kanaba piba ngamlakani haina horticulture and soil conservation ki commissioner Thaitulung Panmaina phongdokre horticulture and soil conservation ki director ki Devdatta su saruk yaduna Sanjen Thongda laiba Department of Horticulture and Soil Conservation ki organic outlet tagi Delhi da laiba organic outlet ama oiriba HAATIN eda ki home thabaga mari leinana wafam asi phongdokhibani Queen Pineapple metric ton ama adu Manipur ge Mangal Organic Kauba Producer Company amana marueba thodang loduna Manipur lenga ki horticulture and soil conservation ki matenga loinana airlift toduna thaki gadabani Commissioner T Panmaina makhatana handakta su Dubai da Manipur ki home metric ton kuntra thanana ba thorang torambani lambi thong amadi state ki housing oiriba tangdu leita daba phibamna thabangam kide masimak state asigi senmit lon gi oinadi mangjabani masi oiduna su Mangal Organic Producer Company gumba lamda masida horticulture ki pothok puthok pada thawai yawba lawmi kaya leire karigumba state asida train mapung phana yoraklabadi ki home da natana horticulture ki oiba pothok sing mapanda mapung phana thadokpa ngamgani haike train la rabdi sigi demand man se kra obak pok tawradi Manipur sida koi farmers na especially horticulture crop na prosperity proctoreni icha isum yam future ki prospects se huge potential and we hope that with this responsible step nasi the tawri bisigumna atai tai gi demand su sum tawraga akoi Manipur producing amhau manghanaba kanaba economic returns ko revenue propangam mayam honage Awang nupa ki khwaidagi chawba fresh water lake oiriba loktak pat ngasidi asuki matik motion baga loinana manam namthiba phawre marilena ba department na ahen ba mityang changduna kanna ba honabiyo haina United Women's Development Organization UWDO Bisnupur district ki president Nepram Bimola Leiman haikre ngasi UWDO Bisnupur district ki president N Bimola secretary RK Tombisna treasurer O Binalei Meyauna UDWO की टीम अमना PHE डिपार्टमेंट बिष्णुपुर की स्टाफ सिंह UDWO करांग ब्रांच की थोमी सिंगलोइनाना ngasi loktak pat karang island की अकोइबदा कोइना चतुना इसिंग टेस्ट तौखिबदा हाइखिबने महानमखाताना LDN मतम चाना loktak pat लेरिबा फत्ता हौदी सिंग सेंगदोक्तबना pat asi asuki matik मोसिलकपने मियामनसु loktak pat kanba हाइबसी इसागी थौदांगनी हाइबा निंगसिंगदुना मणिपुर की मरुएबा तुरेल सिंगदा थादरिबा प्लास्टिक बोतल फत्ताहौदी अमदे अमोट अकाई सिंग थादबिगनो इथाई दामसु मतम चाना इसिंग थाबिदुना लोकताक पाट कनबदा सरुक यामिनसी हाइके ngasi loktak pat ki oiriba phibam asina karang island da leiriba mioi lising kaya gi punsi tambang amdaba phibam da lakliba se athuba da koknaba honaminasi matam matam gi laina kaya dagi ngakthoknaba UDWO Bisnupur district na mari lena pa department singa tanaraga angamba mateng pangbaga loinana Manipur lengak amadi India government na su loktak pat kannaba honabiu haiki LDA department se kaidong lai bi ge ba LDA si loktak sengi loktak si afaba ising ne na ayama matam da khabar da khakta loktak sengbra LDA department dipang oiba duna maram oiraga LDA department thabak tawdam mar loktak ising pummane haiba se mai he mai klar khudam ni kwai ba da khoi manam nam thire ba
इसिंगे पाइबदा अदु इतारगदि सिदा लेरिबा मी लिसिंग अनि अहुम जिदी करमाइना नुंगदांग द लेलमगदवनो हाइबदो इंडिया गवर्नमेंट अमदि लोकताक के अखोय एलडीए डिपार्टमेंट ना अथुबा मतमदा यंगजनबियो हाइबसे उदो बिष्णुपुर डिस्ट्रिक्ट की इमाइबेल सिंह अमदि उदो की ब्रांच अखोय की करांगद लेबिबा इमाइबेल सिंह की माइकैदगी अपील अमा तौजरी lamlai kendra ki manung channa leiriba takhel sanjenbam phauduna chatliba lambi asi asuki matik sokjin bana miyamna chathok chasin tawbada khudong chataba kaya mayoknare lambi asi ki phibam ngasi RPI athawale Manipur state ki vice president sapam kanglai palna yangshin khibaga loinana mari leinaba singna athubada sembinaba apil torakli मान मखा तारदुना लंबी सिदा चथोक चसिन यादबदगी महिरोय यावना मियामदा चावना अवाब मायोकनरे हाइब ताबदगी मियामगी अवाबदा सरुक याब ओइना लाकपनी लंबी सेंबिद्रे हाइना वाकतप नते लंबी असि सेंबिनबा मरी लेनबा सिंगी पुंगनिंग चिंगसिनबनी हाइकी लंबी से मतेक यादव नतब मपुम मोइना मसांग जिमा पुलप मतम सांगना सेंबिरक्तबगी यादबगी पोट अमदी याम साउंड उबु फंगे अइना मफम जदैदा लाक्चरी जी लंबी सेंबी देना नत्रगा अदु तौद्रेदा तौद्रेना हुन्नब लाकप नते मयामगे अवाबसी अंग मथौजिंगना नुसिबिदना कोनबियु अथुबु मतम लंबी जे सेंबियु हाइबदु मयामदा अपील तौजनिंगबगी लाकपनी लमलाई केंद्र की भोट लेपिरिबा मयामजिंग जिजु सिगुंबा मयामजिंग जे खर खर येंजनमिनजी भोट मयादा थोलगा अमदा अमदा पगुन हुनबगी फिबम दो नतबा हौजिक वारिङै सिदैदा करिनो अंगंबा मयाम तौरकांदा फनब होनासी अखोय मसेन हुनरगा करिम कानब नते District Administration Jiribam amadi District Child Protection Unit Jiribam na sinduna Pokso Act lisingani taragani thoy amasung The Prohibition of Child Marriage Act lisingani taruki matangda nomagi oba awareness ama Jiribam gi Babu Parada leba Kasturba Girls High School da pangthokre awareness program aduda Kasturba Girls High School gi mahiroi oja amadi mahiroi singi mama mapa sing yauna sarup yake awareness aduda DCPO Jiribam HIBAIMA Kasturba Girls High School की Headmistress S Saroja Child Welfare Committee की Chairperson M Maipakshana amadi CWC member Roman Singna Resource Person oina wangangki Sanamahi lining na academic approach amada changsilakba asida miyamna pungning thawgatpiu haina lining thaw Sanamahi Temple Board ki member secretary Sivdatta Luang na haire Sanamahi lining bu hena chawkhat hannaba academic approach amada changsilakpa ki manungchana lining thaw Sanamahi Temple Board na pangthokliba tha taruki maitai wari liba certificate course ki matangda board asigi atai thaw buba sing yauna ngasi pawgi mifam ama pangthokre Mahana makatana lining thaw Sanamahi Temple ki mafam ase Manipur University of Culture na hawdokliba Sanamahi lining ka mari leinaba course singe field assessment tawfam oihannaba hotnare lai khuramba amade thoram pangthokpagi mathakta Sanamahi lining ki maramda tamnaba institute ama oina semgatpa horakle haike jathariba certificate course asida wari liba kunthraga nithoina saruk yare Mahana makatana apok loan Guthi yengbagi matangda hangdokliba course tasu nupi yauna relief camp tagi mioi kayana saruk yari haiki खुदिंगी जगोई इसे तंबीबा होरे वारी लेबगी क्लास तौरे पेना तंबीबा होरे सुमाइन तौदना अखोइना इंस्टीट्यूशन अमगी थाक्ता सेंगोलैसे मियामदा अखोइना योहनजनिंबा अखोइ सोसाइटी में सेमदोके हारगदी सिंगनबा अमा अखोइना माइ पाके हारगदी लाइसेंस सिदगी सेमद्रदि यादबनिना मदुगी मंगलांदा वाखलोंदा अखोइना मांगदा थमकांदा अखोइना हाइरिबा संगलेनसे अखोइगी पिकलिबा गांगदगी होरगा अपुंग मरी फारबो मयामगी ओइबा अदुगुंबा अखोइगी तंफम अमा नैनफम अमा अखोइगी इंस्टीट्यूशन अमा ओहेन्नबगी मंगलांदुदा अखोइना ngasi pangthokjariba wari revolution gi adumlaba 6 months course ki midterm gi exam se sumaina sathari haibase masi nungda thamaga miyamda koina paudam jabani Manipur da hokiba pungkunga marigi manungda sample taragom doi test tawbada mioi ani COVID-19 positive oiba thengnare ngasi nauna positive oiraklaba mioi ani adudi Imphal East amadi Bishnupur da ki mioi amamamni ngasi mioi taruk desas tawkibaga loina na hauji phawbada desas tawkiba punba masing chani humbutra manga sure active case kunthra ka mari lairi hauji pawgi marthana tembre amatang lominasi Ngi nungsit nungsa amadi ainga sana maram moiraga lok tungba amadi khubana singba tatana thohali pumna maksibu khudak ta phanba ngamlaba kapidon cup syrup
100% हर्बल प्रोडक्ट नी लोक खुबद नतन नक मही चेलबा अमदी खंगनाव मरेंग मरेंग चटलग लोक कंखु खुरबा कफिडॉन कप सिरप थकपियो कफिडॉन कप सिरप होंगलगलिबा पुंसिगी लंबीसिदा अरैबा चाबा याबा मखै सासिनरी अदुन हिदाक लांथक कयाम चादबा यारक्ते सासिलिबा सिंगदुन अदोमगी लिभरदा कयाम सोखल्ली खंगबिब्रा लिभर नबु सोखलबा चानिंग थकनिंग फाउदबा पुक नुंगाइतबा खोंग हांबा नुंगाइरक्तबा अमदी कुचु कुमेन सेंगहल्लक्ति खुदिंग मक्सिबु ngakthokke hairabadi जोलिप 100% नेचुरल सिरप अमदी कैप्सूल जोलिप 100% नेचुरल सिरप एंड कैप्सूल ब्रेक की मतुंग दा मुकन तराम नोकचरी मकाता पाउदा अमुबा मचुगी स्कॉर्पियो अमा तुपुल थोंगदा सिक्योरिटी फोर्स न चेक तौबदा म्योय अनीगा कोनाना हेरोइन ओइगने चिंगनाबा सॉफ्ट कैश जामा मरबुत्रा तरुक फागले फारबा मखोय अनी अदुदी गिनमिनलन हाउकिप चही कुनगमरी अपोकपा सैमकोलन हाउकिप कवे मॉडबुंगी जी फाइबुंगदगिनी अतोपा अमना होलमिनलन खोंसाई चही कुंथ्रा अपोकपा दौजापाव खोंसाई कवे चांदेलगे खंगबारोल विलेज दगिनी हाइरी National Mission on Education through ICT की मखादा IIT Bombay FOSSEE project na sinba National Geospatial Award listing ani kunga manga edition anida Langol da laiba National Institute of Technology NIT Manipurna Best University National gi mana lorle Hariba manasi thasi ki taraga tareta IIT Bombay da pangthokadaba thorumda lanthokane thoramasida ISRO gi hanagi chairman Kiran Kumar na lanthokane lemjaningai oiraba award asti maroina NIT Manipurna academic course singda open source GIS sing siznaba amasung institute asigi innovative teaching methodologies yenglaka pirakpani haire Higher Education amasung research ta hena mai pakna changsiliba NIT Manipur gi oina North East State chingi manungda ahanba mana phangba institute oire NIT Manipur na mana asi phanglakpada institute asigi director Professor Devlin Somaya Julu amasung registrar Professor KH Tombana harau nungai ba phongtorakli Impal College na sinturangasi college asigi Jubilee Hall da BA BSc first semester NEP lising ani kunga manga kunga taruki induction program pangthokre Thoramatu da Impal College ki principal Dr. M Chandra Yauna Oza Mahiroi Singh amadi Mahiroi Singh gi ahlaman Singh su sarugyake college asigi principal Dr. M Chandra na ngasi pangtholiba induction program asi college asida nauna tamlakliba BA BF first year semester gi Mahiroi Singh na makoina tawgadaba amadi tawroidaba karino haibasi khangnanaba maruena college asigi Mahiroi amadi oja singa khangminanaba thoram asi pangthokpani haiki कोई लौनिंग सब्जेक्ट लौब याब चांस लोना हजिक्ति मागी हेक मिंग चनबगा आगांसिंगसे मागी सर्टिफिकेट करी तानर एकाडमिक बैंक ऑफ क्रेडिट ऐसे तौरकाना मागी कोई बैंक ता अकाउंट हांगा कोई पैसा लौदुमाइना मा चही चहीगिसे अदुदगी लोइना यागने सिगी फैसिलिटी न चिंग चिंगसे मकोइदा कोइना सुगाइना ताकपे चांस तुसु ngasi नुमिसिदा लौजबनी Federation of Civil Society Organization Folks के Acting President BM Istv Kaching District Committee Sem Krabamatung ngasi Kabolaikai War Cemetery Manakta Laiba Folks की Head Office ta BM Istv District Committee की Thongmising wasak laukre Thoramadu kamari leinana BM Istv Folks Manipur linkhat khibadage Manipur da economy revolution ama puraknaba pandam thamlaga Manipur gi tongan tongan pa district singda district committee hangdokpa ka loinana Manipur miyam gi oiba thabak thoram kaya paikhatpada mangjil thaduna lagli haiki Manipur gi tongan pa district singda district committee sing hangdokpa ka loinana Manipur miyam gi oiba thabak thoram sing amadi tongan pa district singi then ladiba yang welfare tobuta enamandi hari lahi hariba host discussion district committee ki thobigadaba thomising asina la yang damba koi thomai seina togani amandi adumba district aduga sakot thoran sing thomphana sakot kani hari ajaba bagi adumba wasok ki thomu pangko chabani hariba district committee asina Nasidagi hauna koi thabuk sinabaga loinana laiba miyami ma thabuk tawbo ngamba adumba thudan singbo sinajare Lankhombi BLF Apunba Sintha BLF
Hingminasi BLF Sintha Panminaba BLF na PRI CBO Convergence ka pullaga MSRLM Imphal West Harang Sabal Block ki makada Awang Kuno Gram Panchayat ke PRI members singa kusam natuna nomgi oiba Convergence Mela Imphal West ki Salam Mayai Lekai Community Hall da pangthokre Mela adu da tongan pa Department Kungani Thoi ki mihut singna makoina miyam da piriba service sing hakthengna na khudakta phanghanba yaba sing phanghanba amadi konna pirakadaba singna mari lainaba document sing khongatpagi thabak chathake thawrongga mari lainana apunba Sintha BLF ki secretary Khumukcham Subasini na ngasi siliba mela asi sinnaba honabada gram sabha phambada puthoklaga gram panchayat ke ayab lawrga pangthokpani thawramasi pangthok tringaida phangba yai haina khalamba kanabadagi thodok hendokna kanaba phangbangamle haike Awang Kuno Gram Panchayat ki chairperson Maibam Somorjit na Khungangi lamda laiba micham miyam na tongan ba department singna piriba kanaba sing loina lawbangam na de mari laina ba department singna khungang da kumtharak laga makoina piriba service sing haktheng na piriba si makhatana adumak silabadi miyam amadi department singi marakta laina riba arapa si khar makhaide hantan bangamgani haiki Sigumlaba one day convention mela sida yamna khungangi oiba khudong chaba piba mana akhoi job card se nauna enroll to nauna resa to masi yamna kanaba lai maramdi kaino ai kanda akhoi gram panchayat amada nauna job card hapsan ba haibasi lairiba gram panchayat tu gi lakada ba thabuk thorong khudimakta main des oiro natraga material work oiro everything khudimakta hengal kado ba mayam amalai masi gi damakta maram oi kanduda job card se nauna hapsan bagi damakta akhoi mi sam gi yankhai sani gumba ngasi nauna enroll to we si maso haijage Ngasi Kasar Bas Gandhi Kakmara da laiba Chandi Sharma Manipuri Sangit Vidyalaya da na Sankritan yauna Guru Purnima gi thoram pangthokre thoram atuda Guru Singha Basanta Sharma Kangabam Kulachandra Chongtham Mohan Chingchubam Hingam Jaw Amadi Thambal Ngona Chingba Saknairaba Myoy Singna Sargyaki Manipuri Sangit Vidyalaya gi President Chandi Sharma Saisakpa Chandam Mangol Secretary Hari Singha Vice President NG Molindrona Chingbana Wang Ngangki Amadi Nat Sankritan Pangthoki Gumbi Asigi MLA Sanasam Premchandra na Assembly Constituency Asigi Manungda Lairiba Ojagi Sinpham da Matam Sangna Mahiroi Kyabu Takpi Tambiduna Lairamlaba Matung Sinpham Asidagi Potharaba Masak Nairaba National Awardee Oja Yauna Oja Yankai Henbada Yai Paraba Buddha Purnima Numit Asida MLA Bu Makut Paiduna Takpi Tambirpa Oja Yauna Guru Singi Makong Sokna Kurumduna Ngamjaba Kudol Posing Piduna Guru Dakina Katuna Awang Batakta Ikai Kunabut Kre Utra Sanglen Sana Konungna Utragi Laibungda Kumdai Rol Tatuna Ingel Kumkhaibaki Laitho Pangthokre Laitho Asi Kum Asigi Anoba Pothok Chathok Lehan Binaba Mahi Marong Chumhan Binaba Paucheng Wata Padana Pinabiu Haina Jingu Khoyum Singh Amadi Salai Puthok Piriba Ibudaugi Mapamda Thauni Jabani Haire Sri Sri Govindajiu Bhakti Grantha Kendra Vidyalaya Imphal Amade Sanginatak Academy New Delhi ki Midyang Makhada Thasigi Nipandagi Numit Humni Chupna Chatharkiba Lairik Thiba Haiba Workshop Ngasi Bisnupur District ki Ngaikong Khunau Dalaiba Gurumayung Kumar ge Radha Krishna Mandop Taloshin Kre Thauramadu da Dr. Nair Swami R.K. Manishna Brahma Sabha Secretary Tongatabam Joychandra State Kala Academy Awardee Loitongbam Brajamohan Bisnupur DIC Hanagi Director Hairang Koijam Biren Dr. Konthauzam Kunjo Amadi Dr. Panjobam Lanajit na Chingbana Sarugyake Kendra Vidyalaya Sigi Secretary Sagolsem Nabana Sangi Natak ki maramda miyamna lairik thiba haibase Shontana Natraga Nathainana Uriba Asibo Khangnanaba Pangthokpani haike Institute of Social Research and Development ISRD Imphal CIC Wangoi Imphal West Amade State Maternal Health Division ka khusam naduna Wangoi Community Health Center da Model Comprehensive
abortion care center ama hangdokre. Center adu hangdokpagi thormda maternal health ki state nodal officer Dr. Atrina Golmaina kanagumba pregnant oiba patient amana abortion tawbagi legal oiba ayaba leirabasu kudong thiba thoktanaba masigi maram asida train tawraba gynecologist sing khaktada abortion tawgadabani haiki. Manipur University ki makhada hangba MIT Manipur Institute of Technology ki mahiroi wangoi thodam lekai dagi TH Suranjoy amadi TH Ombi Gangarani Devi ki machanupi Thongam Surjamani da handak Manipur mahiroi asi makhataba exam ki damak Delhi da leiba Bajiram Institute da leisu bungning thogat pagaloina na hena mai pakpa oirakpa oirasanu haina club ki prana thoram da mateng oina ba imung manung da lupa lising manga amade Kangpokpi district ke Daily village dagi lanje naraktuna hauzik lamboi khongnang khong relief camp ta apokpi mamaga leirakhibi leisang them leimachanu mahaki anaba amana maram oiraga leikidrabagi lana thoram pangthokpada mateng oina balupa lising manga kanglaipak news tengbang loop ke NTL na mateng pikre tengbang khongchat aduda ke NTL ki president takhelambam Bobby amadi atai thaupuba kayana sarugyaki hauzik sanabagi pau aikhoigi senior sports journalist boyan thousand the kilobisi Hozilo islakpada maroiba pau amukana pijari Pubala amadi saitoni mafam kharada sariba fabricated house mawong chumna sadre haina congress na governor da wakat kre Directorate of Printing and Stationery asi paperless directorate oire haina lauthokre Agreement oina chedadi peace haina inakibayai wakaldadi akiba leinakigani haina RK Sanaya mena haikre Durand Cup Trophy Tour Imphal yorakre amadi haugalagli balamdam asi football sanaroi singna tungda mai pakpa sanaroi ama oibada Durand Cup na chaubalambi oiragani haina Governor Ajay Kumar Balana phongdokre ngasi goinadi ISTV na bijaba pau matang salujare ning tabiri bisingbo mukana kunji